Mauli ate ma itapasahat tuhutan, tutuhan ala lileho tong hay pasol dita halu na, buhita marpungo marlas ni roha, ima di alaman na marnartapakon. Jadi tuhamu keluarga, lisorodo hami, turnip na dong di Kota Batam, nasongom manabay las ni roha muna, ima ipesta adat ni anak nami si Gadda. Jadi marnataba matutulas roha muna tarlobi huwama namin na rosya kuta. Pasaton namin matong songon na idok kunina matua. Ador haduk kami na tugu-tugu ni Horbo, ador hatiti tugu-tugu ni Lobu. Sa isaur matua mahamu paitihut pahopu sahat tunamar nili sahat tunamar nono. Jadi huang kinami, huanak nami si Gadda, nakin adong dohu, hupotik sawotik hatani padita. Molo anak nami si Gadda polisi, parumain nami dokter. Nakin di dok dolisi molo polisi, gok dotong masalana, dokter pedong do masalana ipakarejuan na. Jadi molo ungay buka muna tutu perumah tangga muna na baru, molo dong masalah di perkerejuan muna, unang buak ka muna, tutong-atongan di keluarga muna. Ate Ganda, itu untuk parlemen kami. Itu yang artinya kalau ada masalah di kerjaan, mana tahu salah operasi orang, jangan dibawa ke rumah ya masalah itu ya. Ya parlemen ya. Itulah yang dipetik dari omongan pendeta tadi. Jadi saya yang giat matutu sudah nakin hatani pandita nepasahan nakin Tuhan muna baik kamu nama jadi pegangan muna irumah tangga muna. Jadi mau lihat ma anon ipasahat kami do songon manabay las ni roha muna. Saya yang giat matu songon nedokon nama tua tinitik natin pa golang-golang pangarahu na. Tung songon dia pelipasahat nami turnip baru bere. Saya tuat tade batama nama dabay pasok-pasula. Sahak matuhamu abang nami parna. Jadi maula tema di itu hatta, maula nang dihita sa luhuna, di abang nami keluarga sa luhuna turnip, lasrohan nami di gokodo jojo muna, tu sa luhut, pungwat ka pungan parna na adong di Kota Batamon. Di salani sianggi ma, di abang nami, basa yang matutu gabi rumah tamang ngadain ganun tujulanon. Saya ipas-ipas mo, gabi rumah tangga si turunon dan akut akan Tuhan. Jadi di abang nami nang keluarga sa luhuna, di haror rami di Tikyon, sila sering orang nami, lauro matutuhami, ima di mangulupi ulot tadi di Tikyon, basi titik masih gopa gulang-gulang pangarahuna. Terus tadi apa nabuhi tapatupan di pungwata. Basi gudang ma pinasuna. Betul?